Robin Charlton. Mae'n wedi gwneud i dîr Cymru fan'na, hwnna, codi gwrychyn. Gosod yr her i'r tîm cymryd drosodd. Ie, un dda. Un dda. Bechgyn Zeland wedi fideo go iawn yma ar gyfer y perfformiad ardderchog yma. Gwych o beth i weld. Rhowch groeso cynnes nôl i Aled i ganu'r anthem. Ateb Cymru eto i ddod yn ffurf yr anthem genedlaethol. Aled Pentre Mawr yn ei ôl i ganu. Dyma chi lais i gan y bachgen yma. Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi. Gwlad bail fach yn torion enwogion o fri. Tros yr ynyd collas an tai gwaed. Gwlad, gwlad, blaid iolwy ddim gwlad. Tramor yn fyr, Aled Wyn Davies. Are we ready to rumble? Timekeepers ready, judges ready, competitors, go! Here we go! Ac i ffwrdd â ni felly yr oen cyda allan gan y 4 bechgan yma. Gyma fo prawf mawr i chafwyd y dydd i chi. Johnny Kirkpatrick a Roland Smith yn herio tîm newydd Cymru, Ian Jones a Gwion Evans yn y prawf mawr yma'n hyn. Ie, wir, ac wni weld pwy sy'n mynd i gael ergyd seicolegol gynta, ollwng yr oen gynta lawr. Gwion Evans sy'n troi gynta, dyn ni wedi gweld o'n dangos i pumed ger yn barod. Ian Jones, Roland Smith yn gael cic, pwy sy'n mynd i ollwng yr oen a gynta. Ian Jones ydi o pen camp yn Cymru. Cymru yn rhoi i wyn lawr o blaen y bechgyn o Zeland newydd ar hyn o bryd. Felly Cymru ar ergyd seicolegol fel oedd hi'n dweud gynta. Ie, wir, Ian Jones te, fyny'r gwddw a Gwion. Mi welson nhw'n cnifio efo'i gilydd, ergyd am ergyd yn erbyn Ffrainc. A maen nhw'n cychwyn yr un beth eto. Roland Smith ar yr undamain. Ond drychol Johnny Kirkpatrick allan yn golwg ni ar stand a i fo sy'n troi gynta trofa. Neu mei Ian Jones a Gwion Evans hefyd ar y llun mawr yn troi efo nhw. Pwy sy'n mynd i ollwng yr oen cynta? Roland Smith, Johnny Kirkpatrick neu Gwion Evans a Ian Jones, y ddau Gymro fewn gyntalyn. Cymru, y ddau ohonyn nhw ar y blaen ar hyn o bryd a fedrwn nhw gadw'r egni yma fyny i 20 oen sydd yn y gorlan. Dipyn ar ei holi ar hyn o bryd. Mae Roland Smith, Johnny Kay yn cael hwyl arni, ond yn tynnu chydig bach ar ôl o gymaru a Ian Jones a Gwion Evans a Ian Jones ochr yn ochr, ond ar hyn o bryd dwi'n meddwl mae Gwion Evans sy'n rhagori. Ie, Gwion Evans i bella ymlaen, mae'n mwynhau cnio yma heddiw, mae'r dorf ar ei ochr yn dipyn o ffefryn a fo sydd bella ymlaen bod Johnny Kay yn dod ar ei ôl o.
flat out. Ie, da ni dathlu fan hyn y bechgyn newydd yma o dîm Cymru yn dangos y ffordd i Zeland newydd ar hyn o bryd. Ian Jones a Gwion Evans. Dyma chi Roland Smith yma hyn. Ond ar hyn o bryd mae Cymru yn rhagori o ran cyflymder. Mae chi Ian Jones yma hyn. Drychwch chi faint ar y blaen mae o gymharu Roland Smith drws nesaf iddo fo. Tra bod ni'n gweld Gwion Evans yma hyn. Mae Gwion wedi bod yn crifio mor dda drwy'r dydd. A mae digon ar ôl fel swn i'n dweud gyda fo yn y tank. Mae galon yn y job yma hyn. Mae'n ffit fel ffidl, digon yn y tank i fynd am 20 ac 20 arall os oes rhaid dros Cymru. Cymru i'r carn, Gwion Evans i fewn â fo. Am oen rhif 5. 5 barod allan o 20 wedi mynd lawr i'r gorlan gefn yma. A Ian Jones hefyd yn tansail anferth y fanna gen y moyn. Wedi dod rownd y gwddw a fo. Oes bach mae hwn yn gyflym. Ond sbiwch chi, cymhariwch chi'r ddau fan hyn rwan. Mae Roland Smith yn dioddi mynd wedi cychwyn ar yr ochr na. Ian Jones ymhell ar y blaen ar hyn o bryd. Digon o gyfle i newid yr amser wrth gwrs fel mae'r wyn yn dod allan. Ond ar hyn o bryd, Cymru'n rhagori. Ian Jones a Gwion Evans efo'i gilydd. Pwy sy'n ei gyntaf mae'r Cymru? Mae dangos y ffordd ar y funud. Hoff ddyn di fan hyn wedi gamol o trwy'r dydd a rwan mae o'n gwneud, mae o'n dywobrwyo di am y gamoliaeth os o'n i'n deud e'r ond hew. Ydy wir, chwarae teg, o'n i'n gwybod bod ono fo, mae gen fo danc mawr a calon bwy. Ac ar hyn o bryd wrth gwrs fel o ti di sôn ar y dechrau gadewch i ni atgoffa'r gwylwyr adre. Cymru wedi curo un prawf yn barod, dyma'r ail prawf, un arall i ddod y penwythnos yma yng Nghnifio Corwen. Byddai'n bosib cael y 3 i ddim tybed. Does wybod ond ar hyn o bryd yma yn y sioe fawr Cymru ar y blaen o ran cyflymdra. Ond drychwch ar y Kiwis yn dod nôl atyn nhw am Roland Smith yn dal fyny efo bob un ystod fan hyn. Ond Ian Jones a Gwion Evans i fewn gynta. Roland Smith i fewn. Johnny Kirkpatrick ar ei ôl i. Dal yn oer ers y bore falle heb yn drwad i'r agored. Falle bod ni'n chwarae i feddwl o. Ie, yn sicr mae yna gymaint o seicoleg ac unrhyw beth yn y gêm yma ar yr lefel ucha posib y fan hyn. Cystadleuaeth ryngwladol eithriadol. Mae pawb wedi bod yn edrych ymlaen trwy'r dydd ar gyfer y digwyddiad. Yma wedi mwynhau'r cneifio, ond oes ddim byd yn mynd i giro hyn rwan. Oes rhywun yn mynd i giro Cymru ar hyn o bryd. Ac yn enwedig felly Gwion Evans. Roland Smith yn ein gweld fan hyn. Ond yn barod. Mae Gwion Evans y gŵr o Lans Annan. Ac Ian Jones ar 100 House. Maen nhw ochr yn ochr ar hyn o bryd o ran cyflymdra. Welwch chi'r ymdyn mae'n wan. Un bro fawr ac un fyny'r asgon cefn a neidio fyny'r gwddw na. Ie, wir lle mae Zeland newydd arni ar hyn o bryd. Chydig bach ar ei oli o ran amser, ond y ddau ohonyn nhw yn gneifio trawiad am drawiad efo'i gilydd ar hyn o bryd. Gwion yn cael chydig o gic fyna'n costio chydig o eiliadau iddo fo. Ian Jones felly yn cario'r fanner ar y funud gos i bella ymlaen tryma drwch Ian Jones. Pan o'r oen yn nesaf mae Ian Jones a dyma fo i lawr a hi reit sydyn mewn at ti. Wel boys bach, chwch ar y cyflymdra sydd gan Ian Jones rwan a fedrith o'n godi eto y cyflymdra a'r cywirdeb o ran ei arddull mwyn ennill yr ornest yma ar ran Cymru. Ond mae'r Kiwis nôl efo nhw Allen, neu Roland Smith fewn, Johnny Kirkpatrick y gŵr o Hesto, Napier mae'n drwg yna yn barod fyny'r gwddw, mae reit yna efo Gwion tro yma. Roland Smith yn gachyn i bach o gic, dyn ni'n gweld i benno a'r chwys yn diferu, dyma nhw'n draidio, dyma hi oen o. Mae o wedi dal fyny sy'n iawn, a Gwion Evans yw chydig ar y blaen iddo ar hyn o bryd, ond yr oen na'n cincio gan Roland Smith yn golygu bod Gwion yn achub y blaen o'n ond Ian Jones, boys bach, mae Ian Jones yn cael cynnig yna. Helo Ian. Sgoban nhw'n Ian. Ac i lawr a hi gan Johnny Kay, ond ar y dyryd yma ni, Gwion Evans, lle mae o arni? Ie, ddau ohonyn nhw rwan, ochr yn ochr, y Kiwi a'r Cymro. Dwi'n meddwl Ian Jones i bella ymlaen tro yma wedi cael chydig o fantes, wedi cael chydig o wyn gwell. Ian Jones sy'n troi gyntaf tro yma, pencampwr Cymru, a pencampwr balch, cnifio a gwen ar ei wyneb, a fydd o'n gobeithio dal mlaen i'r fantes yma, fo sy'n dod lawr ar ochr ola. Lle mae Gwion Evans, drychwch ar y Cymru fan hyn, Cymru yn gyntaf, Cymru yn ail, yn gadael y Kiwis ar ei hôl ar y funud Alun. Eithriadol i gan oen yn y gorlan, tybed pwysig fynd i fynd â hi, mae'n hanner ffordd bron iawn ar hyn o bryd ydi ar y bechgyn yma, anodd iawn gweld faint o wyn maen nhw wedi gneifio ar hyn o bryd. Mewn â ni ar stodi rhif 2, Johnny Kay ydi hwn yr enwog yr adnabyddus, Johnny Kirkpatrick o Zeland Newydd. Pedwar ydi Roland Smith ar hyn o bryd, os a ddim rhifau fyny o ran yr wyn yn y corlanau, felly anodd iawn ydi deud lle mae'r bechgyn arni o derfynu, ond yn sicr mae Ian Jones yn cael rawn ragorol o'n i ar hyn o bryd, ac yn gwneud i'r job edrych mor hwyr
bryd. Ydy wir, mae'n mwynhau hi India Ian Jones. So yn cnifio trwy'r dydd i Gymru. Gwion Evans bod i'r ail fewn. Mae nhw gyd, mae Gwion a Ian ar yr oen Johnny nesaf. Kay ar oen yna i lawr wedyn, felly da ni gallu cymharu ystadegau fan hyn y ddau. Gymro dal ar y blaen, dwi'n am Roland Smith i mewn rwan am yr oen, felly Roland Smith ydy'r arafar hyn o bryd, ond fawr iawn i ddewis rhwngthyn nhw. Yn sicr, Roland Smith yn agor yr oen yna allan ar gyfer ystudio hirion lawr y cefn. Mae'n a gyflym drai triadol yma'n hyn ar gynulleidfa wedi cynhyrfu'n lan hefyd yn gweiddi. A dyna chi colli gafel yma. Johnny Kirkpatrick, mae'n dal nhw fyny, mae'n ffindio'r turbo. Drychwch ar Johnny Kirkpatrick, mae o'n hedfan lawr y hol yna. Mae'n dal fyny fo'n Gwion, mae'n pasio Gwion. Fewn a Johnny Kirkpatrick am y nesaf, efo Gwion Evans yma. Ond Ian Jones yn barod fyny'r gwddw. Roland Smith, mae'n te fewn am yr un oen, felly y pedwar cneifiwr efo'i gilydd o fewn chydig o ystodau. Dyma ni felly, Gwion yn cael hwyl dda iawn ar ni. Dyd ymlaen, dewch ymlaen Cymru, dewch ymlaen Ian Jones yn rhagori ar hyn o bryd a fydd yn gadw'r egni yma. Mae wedi cnesu fyny, Cymru wedi cnesu, Zela Newydd ychydig yn oerach na nhw, ond yn dal fyny a nhw ar hyn o bryd. Ian Jones i'r boi yma'n hyn, bos ei ar y blaen. Ie, mewn am oen, 13 dwi'n meddwl, sa'n i fyd ar y clocau, oen 13, 14 di hwn, 6 ar ôl yn y gorlan. Ian, 6 ar ôl i Gwion, 6 ar ôl i Johnny. Chydig o ystodau rownd y gornel a fydd Roland Smith fewn am 14 i fynd, felly oen 14 allan ar hyd y llwyfan Elin. Oen 14, 6 ar ôl mi allai dy sefyllfa newid unwaith eto. Cofiwch chi fod yna 20 oen yn y gorlan, ond a oes na ddewis da, oes na ddetholiad da Owen ar ôl gan bod un o'r bechgyn. Mae Ian Jones unwaith eto mewn â fo am yr oen nesaf, 15 yn o fo felly rhagorol. Cnifio mor hwylus Ian Jones, Gwion hefyd yn gwthio'r glen a ffwr i fewn â fo am oen 15. Johnny Kirkpatrick wedi cael chydig o ystodau yn y fo, ond Ian Jones yn dal ar y blaen, ond drychwch Johnny fyny ar y chwydd. Mae o'n dal fyny efo bob un a Roland Smith. Mae nhw gyd o fewn rhyw 2-2 i'w gilydd. Mae'n agos iawn Brawedd ar hyn o bryd, ti'n iawn dwi'n edrych ar stondyn Ian Jones a Johnny Kay. Mae ddau o'n nhw'n troi dros y dysgu na'r un pryd pa un o'n nhw. Ond sbiwch ar Ian Jones y fanna o gymharu ar Johnny Kay. Ian Jones ar oen yn y lawr. A Johnny Kirkpatrick yn o fo, mae'r Cymro a'r Ciwi ar 5 a 2 efo'i gilydd. A Gwion i mewn rwan am un arall sydd yn dewch yn eich blaen. Mae'n ychydig o fantais Roland Smith ar ôl chydig ar hyn o bryd, ond ynta a cyfle unwaith eto i ennill yr amser. Ond dwi'n ama a wneud o hynny bellach. Ian Jones a Gwion Evans sy'n mynd â hi ar hyn o bryd. Dewch o'na ogia! Ie, 4 oen ar ôl yn y gorlan. Ian Jones wedi cael chydig o gic fyna. Roi cyfle i Johnny Kirkpatrick ddwy'n y blaen, ond drychwch ar Gwion Evans. Dwi'n meddwl bod o'n sylweddoli bod Johnny Kirkpatrick yn ei basio fo. A mae Gwion yn dweud, dwi'n meddwl Johnny, dim ond fynd o hon. Mae yna rhywbeth ar ôl yn y tank fel wyt ti'n dweud ganddo fo Johnny Kay fanna, Gwion Evans. Dim byd amdani Ian Jones ynta, ei mewn yr un pryd yn union, felly y ddau, y tri ohonyn nhw mewn am yr oen nesaf yr un pryd. Dipyn o ornes yma'n hyn. Ie, wir, Johnny Kirkpatrick te, fyny'r gwddw, Gwion Evans fyny'r gwddw, Ian Jones fyny'r gwddw. Dyn ni'n gwylio Roland Smith ydy hwn, Roland Smith gyda'r oen nesaf yma mewn. A oes na 3 oen ar ôl yn y gorlan tyfod gan Roland Smith. 3 sy ar ôl, ie, ar hyn o bryd, dyn ni'n cael cadarnhad na 3 sy ar ôl. Fel y mae o'n tanseilio fanna ac yn paratoi fynd lawr y gwddw. Ond sbiwch lle mae Gwion Evans eithaf yn gorffan hwnna. Johnny Kay mewn o'i blaen, o Ian! Y Ciwi ar y blaen Alun, ond y ddau Gymro yn dyn ar ei sodle fo. Does am byd yn di eiliadau. Roland Smith, pencampwr y byd, yn cael ei adael ar ôl ar y funud, ond ydy'r gwahaniaeth ddim yn ddigon ar y funud. Mae angen Ian Jones a Gwion am ei blaen a trio ffindio rhyw un ger fach extra. Dwi'n meddwl bod Ian Jones wedi cael y ger yna. Mae o jyst yn fod yn troi drosodd ar yr ysgwydd ola yna. Ond ar un o bryd Johnny Kirkpatrick ar stondyn y gyntaf yna ar y chwith i chi. Chydig bach ar y blaen, di byd yn ddigon o amser gan y ddau ddechgan o Gymru i adennill yr amser mae unwaith eto. Twch hwnna, Ian Jones, Johnny Kay eisiau wedi cael yr oen nesaf allan. Ian Jones yn syth ar ei ôl o mewn i'r gorlan. Chydig bach o oedi gan Gwion Evans ar yr oen na'n ffodus. Roland Smith yn dal i fyny efo pawb ar hyn o bryd, ond Gwion i mewn am yr oen nesaf. Chydig bach o'i blaen o. Os bydd ar Roland Smith wedi gallu atchub y mantais. Un ar ôl gan bawb rwan. Hartgo mawr, mae'n gynhyrfus y fan y sioe mawr. Mae wedi cynhyrfu lan yma. Johnny Kirkpatrick ar y blaen. Mae o'n troi, ond mae Ian Jones ar 5 y Cymro o 100 House yn troi efo fo. Pencampwr Cymru yn mynd i orau, mynd fel tren lawr.
Johnny Kirkpatrick fewn am ei oen ola felly, ac Ian Jones fewn am ei ola. Johnny Digwyddodd Kay. o bell ar ei ola ddo. Na, di wir dim byd yn ddi ar hyn o bryd, ond yn sicr mae Cymru dal a chyfle fan hyn i ennill yr ornes mawr yn erbyn Zeland Newydd. Pwy sy'n troi am yr gwddw am y tro cyntaf ac yn mynd i lawr y stodiau hir yna. A trywydd am drawiad rhwng Johnny Kay ac Ian Jones yn ei ar hyn o bryd. Mae Ian Jones yn dal o fyny. Ian Jones yn troi gyntaf tro yma. Ond mae'n dorf ar ei train. Tyn o'na Ian Jones yn Cymro o lawr y ffordd yn 100 House. Un rownd y gymffon a Johnny trio i ddal o. Ond pwys Ian Jones am gwasgu'r botwm coch. A Johnny Kirkpatrick rhyw eiliad ar ei ôl o. Ond pwy sy'n nesaf? Mae'n agos, does am byd o 1 i 4. Gwion Evans yn Cymro Olans annan. Rownd y gymffon a gwasgu'r botwm coch. A Roland Smith, y Kiwi, yr olau orffen, does a ddim byd yn ni. Anhygoel, wedi colli'n wyn, wedi colli'n llais Alun. Sychar chwys oddi ar y dalcen, a helpa fi wneud yr un peth. Argol fawr yna chi ornef. O, da ni bron a colli'n lleisio fan hyn. Da ni'n mynd i fod yn anodd iawn penderfynu pwy sydd wedi ennill yr ornes yna. Dim byd yn ddi, ond o ran yr amser, Ian Jones o Gymru, sy'n biau hi.